Uuest aastast hakkab Tallinnas tööle linnapuhastusüksus, mis saab abistavaks lisajõuks seniseid tänavaid hooldavatele ettevõtetele. Loodav üksus hakkab tegema tänavatel pisemaid töid, mis vajavad kiiret reageerimist või seni on teostatud mitte kõige paremini. Varsti on Tallinna tänavad veelgi puhtamad, sest sel nädalal otsustas linnavalitsus luua spetsiaalse linnapuhastusüksuse, mis hakkab väiksemate teepuhastustöödega abistama linna seniseid koostööpartnereid. Probleem, miks me selle tegime, ei ole meie koostööpartnerites, vaid meie enda vajaduses eelkõige. Tähendab, küsimus on selles, et Tallinn suureneb, laieneb parkide pinnad, suurenevad meie Lasnamäele. Järgmisel aastal avame suure pargi üle 20 hektari, kus on teed, on mänguväljakud, on uisuplatsid. Siis avame järgmisel aastal kasepargi, süstapark läheb renoveerimisse, nii et meil seda pargi pinda tuleb ja siis me saame seda hakata ise nagu puhastama ja haldama. Enne üksuse loomist tellis linn audiitorfirmalt KPMG põhjaliku tänavapuhastusanalüüsi. Sellest selgus, et linnapoolse abistava lisaüksuse loomine võimaldab muuta teenust paindlikumaks ja kvaliteetsemaks. Selle üksuse loomine on võib-olla isegi vähem rahaline kokkuhoid, on rohkem teenuse kvaliteeti tõstav tegevus. See tähendab seda, et linnakodanikule tegelikult ta saab paremat teenust. Tänavad on veel puhtamad ja saab reageerida kiiremini, kui täna see võimalus nende olemasolevate lepingutega on. Just kiire reageerimine ongi hädavajalik sellistes olukordades, kui on vajalik videerida näiteks suuremate lumesadude ja tormide või teiste ilmastikolude tagajärgi. Linnapuhastusüksus ei ole ka vajalik mitte ainult talvisel hooajal, vaid leiab tööd igal aastajal. Kadrioru pargiga liideti ka kalmistud ja kalmistute teede korras, vaid kalmistute valguse korras, vaid okste lõikamine ühesõnaga. Seal on väga palju tööd, mis on tegemata aastaid olnud ja see üksus kindlasti aitab sellele kaasa. Samamoodi meie murulapid nii-öelda parkides, mida on vaja lehtedest koristada sügisel, nagu praegusel ajal on, eks ole. Et selle tööga on vaja tegeleda ja siis loomulikult need on niisugused suvised tööd, aga loomulikult ka talvel on kõike seda vaja teha. Kõik lepingud eraettevõtetega, mis on seni linnateid puhastanud, jäävad kehtima. Nende kanda jäävad suuremate teede puhastamised. Kas ja kuidas see lisaüksuse loomine muudab nende tööd? Konkurents on ju tervitatav. Ega see paneb võib-olla paremini tööle, aga ega nad väga tõsised konkurentid meil ei ole. Sest nii palju kui mina tean, nad ostavad 6 liikurmasinat. Ehk nad eelkõige puhastavad kõnniteid ja neid kõnniteid, mis on siis kinnist omanike omad. Ehk tulenevalt siis õigusaktides kinnist omanik peab neid puhastama. Aga linn lihtsalt tuleb vastu ja võib-olla teeb selle töö ise ära. Senine praktika on näidanud, et kui kõnniteed koristab või puhastab lumest sellega külgneva maatüki omanik, siis on tööde kvaliteet tihti olnud ebaühtlane. Linna loodav puhastusüksus saab moodustatud uueks aastaks ning võtab seega 1. jaanuarist ka nende teede hooldamise enda kanda. See tähendab seda, et me peame muretsema 6 ühikut tehnikat, me peame varuma kloriide, me peame varuma graniitsõelmeid, peame inimesed selleks ajaks tööle võtma. Nii et aega on üsna vähe jäänud, aga ma usun, et me saame sellega hakkama ja 1. jaanuarist ilmselt võib juba näha neid masinaid siis kas parkides või kergliiklusteedel või ka miks mitte Tallinna tänavatel. Loodava üksus ülalpidamiskuludeks taotleb Tallinna Keskkonna ja Kommunaalamet 2021. aasta eelarvest 895 762 eurot. Üksus hakkab kuuluma Keskkonna ja Kommunaalameti hallatav asutuse Kadrioru park koosseisu.